Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam yawm yij tus zoo phooj ywg txhua leej. Hnub no kuv tuaj saib kuv tus phooj ywg ces nws yuav coj mus nuv ntses no thiaj li npaj tau hlau mus khawb kab cua nab thiab nws npaj tau ib co pas nuv ntses ntau kawg li. Wb yuav coj mus cuab rau ib tus dej nyob rau ntawm cov hav tsawb no na. Nws hais tias muaj ntses heev, vim hais tias nws yeej mus cuab lawm. Muaj ntses qav thiab muaj ntses daj thiab muaj ntses pas toos, ntses uas lawv hais uas ua laj qab qab heev, muaj coob coob yam ntses kawg li nyob rau ntawm tus dej no. Yog li ntawd, nws thiaj li coj kuv wb mus nuv ntses ua si. Ntawm no yog kuv tus phooj ywg tseem tab tom khawb kab cua nab, wb yuav coj mus nuv ntses na. Kuv tus phooj ywg khawb kab cua nab kuj yog siv zog khawb kawg li thiab, tab sis kuv ces tsuas yog nyob ntsia kuv tus phooj ywg khawb xwb os. Kuv tus phooj ywg tab tom khawb kab cua nab, tab sis vim tias cov kab cua nab no yog cov kab cua nab loj loj xwb na yom, ces kuv rhiab rhiab thiab kuv yeej tsis kov na, ces kuv tus phooj ywg khawb os, ces nws tseem tab tom siv zog khawb kab cua nab kawg li os. Kab cua nab yog tias cov loj loj ces kuj tsis muaj thiab, muaj tuaj puav xwb os. Yog cov me me ces nyob nram tus dej kuj muaj coob coob, tab sis mas kuv tus phooj ywg hais tias yog khawb tau cov loj loj no no ces nws tus kab cua nab nws nqaij tawv tawv yom, ces yuav mus nuv ces ntses tom ces nws kuj yuav ua tsis tu yooj yim na yom, ces kuj yuav mag ntses zoo. Tus kab cua nab loj loj li nej pom no na, kuj txaus txaus rhiab kawg li thiab na, tab sis yog tus tsis ntshai ces kuj tsis ua li cas thiab yom, tab sis nyob ntawm kuv ces kuj me ntsis rhiab thiab yom, ces kuv kuj yuav kov kov ces kuj kov tsis tshua laib thiab. Yog li ntawd ces kuv yuav coj nej mus saib tus dej na. Tus dej no ces yog tus dej uas wb yuav mus nuv ntses na. Tus dej no nws kuj loj loj thiab, nej saib zoo li no tab sis mas nws loj loj thiab nws tob tob kawg li os. Tus dej no na, nws nyob rau ntawm uas no ces nws yog nyob rau kheb Paj Xab Nguam uas nyob rau ciam teb Ab Tam Pw thiab Cam Pas Xab na. Ces tus dej no nws loj loj heev na. Wb khawb tau kab cua nab lawm ces wb yuav mus, ces nej sawv daws caum caum wb na. Ntawm no ces wb tuaj txog ntawm tus dej lawm na, ces kuv tus phooj ywg tseem tab tom muab uas pas nuv ntses coj los mus caws. Wb tsuas yog muab cov pas nuv ntses no coj los mus caws rau tej qho uas ntxim muaj ntses xwb yom, ces wb mam li los mus suav uas ib rooj dhau ib rooj xwb na. Yeej yuav muab kab cua nab chob rau ces yuav coj los caws li no cia, coj los caws li no cia rau ces mam li uas tuaj ncig uas suav xwb. Ntawm no ces kuv kuj saib kuv tus phooj ywg caws xwb os, kuv ces kuv nyob pem no ntsia nws caws xwb vim tias nws twb tuaj caws caws cuab cuab ntau zaug lawm yom, ces nws thiaj paub tias qhov twg muaj ntses thiab qhov twg uas nws zoo caws npev yom. Ntawm no nws yog ib lub pas dej uas kuj loj kawg thiab na. Qhov tus dej no nws uas loj loj los nag ces dej yeej loj loj kuav puag pem tej lawm tej tib si os. Kuv tus phooj ywg kuj cuab cuab nqis tau los txog rau ntawm uas lub pas dej no, no yog lub pas dej uas loj loj kawg nkaus na. Tus dej no ces cuab ces ntawm no wb cuab los txog no kuj mag ib tug me nyuam ntses, tus no lawv hu ntses poob paub no, koj tuav tuav ib pliag ces loj zus loj zus loj zus txaus ntshai kawg os tus ntses na. Ces los rau yav tsaus ntuj ces kuj suav mag cov ntses ntaj, lawv hu tias ntses ntaj yom, loj loj no. Cov ntses no yog ib yam ntses uas tsis muaj pob txha uas ntau yom, nws muaj ib tug pob txha uas loj loj xwb ces nws noj qab kawg li os cov ntses no na. Ces wb suav me ntsis ces zoo nkaus kuj hmoov phem thiab ces cia los nag loj loj ces wb kuj los mus tsev lawm xwb os. Ib tsoom phooj ywg ces ua tsaug ntau nej sawv daws txhua txhua leej uas pab txhawb nqa thiab caum caum kuv los rau lub sij hawm no.